Certains disent que c'est la plus haute montagne du monde. Ce qui est sûr, c'est que le mont Olympe est la plus haute montagne de la Grèce, au nord-est, en Thessalie. Le sculpteur Phidias, vers 436 avant notre ère, réalisa cette statue de 18 mètres selon une technique de sculpture appelée chryséléphantine, car des plaques d'or, chryse en grec, et d'éléphantine, d'ivoire, recouvraient la majorité de la surface de la statue. Elle dominait le premier site des Jeux olympiques, à 150 km à l'ouest d'Athènes. Elle symbolisait l'arrêt des combats à l'heure des Jeux olympiques, mais aussi le rassemblement des athlètes de toute la Grèce, de la Syrie, de l'Égypte et de la Sicile pour rendre hommage à Zeus. Plus tard, cette statue sera déplacée dans un temple à Constantinople et elle disparut lors d'un incendie au 5e siècle de notre ère. Elle était considérée dans l'Antiquité comme la 3e des 7 merveilles du monde. De là où il se trouve, au sommet de l'Olympe, Zeus domine le ciel, la terre et la mer, Dieu tout-puissant, Seigneur du ciel, rassembleur des nuées, le dernier par ordre alphabétique, mais le premier par ordre d'importance. Il a réuni autour de lui les 12 grands dieux et déesses qui font tous partie de la même famille divine. Aphrodite, déesse de l'amour, si belle qu'on ne peut la voir sans en tomber amoureux, a surgi un jour de l'écume des mers, nue et chevauchant une coquille de nacre, a mis pied sur l'île de Chypre où les fleurs et les arbres se sont aussitôt mis à pousser. Aimée de tous les dieux, a épousé le plus laid, Héphaïstos. Son arbuste, le myrte, son animal, la colombe. Apollon, dieu de la lumière et du soleil, beau à éblouir, beau comme un dieu, merveilleux joueur de lyre dont il charme tout l'Olympe, Dieu guérisseur, a enseigné aux hommes l'art de la médecine. Son emblème, le soleil, son arbre, le laurier, son animal, le dauphin ou le corbeau. Arès, dieu de la guerre, ne pense qu'à ça, n'aime que ça. Fils de Zeus et d'Héra, se promène sur les champs de bataille avec sa sœur Éris, dont le nom signifie discorde. Sous leurs pas, les gémissements s'élèvent et le sang ruisselle. Son animal, le vautour. Artémis, déesse de la chasse, sœur jumelle d'Apollon. À 3 ans, dit à son papa Zeus, « Je veux un arc en argent, une tunique de chasse couleur safran avec une bordure rouge, 60 jeunes nymphes pour prendre soin de mes chevaux. » A eu tout ce qu'elle a voulu. Son emblème, la lune, son arbre, le cyprès, son animal, la biche. Athéna, déesse de la guerre, mais aussi des sciences et des arts. En fait, a tout inventé. L'écriture, la poterie, la peinture, les ustensiles de la maison. Ingénieuse en chef de l'Olympe. Fille préférée de Zeus et de lui seul, Zeus a tant aimé Métis, la déesse de la sagesse, qu'il l'a avalée. Saisi d'affreux maux de tête, Héphaïstos dut lui fendre le crâne d'un coup de hache pour le calmer. Athéna est sortie, tout armée et casquée. Zeus lui confie quelquefois son bouclier et même sa redoutable foudre. Sa ville, Athènes, son arbre, l'olivier, son animal, la chouette. Hadès, dieu des enfers, souverain des morts, seigneur des ombres, frère de Zeus, n'a pas voulu des douceurs de l'Olympe. Il habite au plus profond de la terre. Héphaïstos, dieu du feu,
dieu forgeron, le plus laid de tous les dieux, boiteux de surcroît, toujours à ses grands fourneaux, aime jouer avec le feu, bourru mais gentil, aime la paix, déteste la querelle, marié avec Aphrodite, le plus laid et la plus belle, forment le couple le plus contrasté de l'Olympe. Héra, déesse pas commode, première dame de l'Olympe, femme de Zeus et en même temps sa sœur. Très beaux yeux, front magnifique, caractère épouvantable. Maladivement jalouse, passe son temps à espionner Zeus dans ses nombreuses amours et à punir les femmes qu'il aime. Son animal, un paon superbe et une vache. Sa ville, Argos. Hermès, dieu des voyageurs, dieu des marchands et des voleurs. Messager de Zeus, conduit aussi les morts jusqu'au royaume d'Hadès. Le plus malin, le plus rusé, le plus léger des dieux. Léger comme la pensée, emprunte la voie des airs pour remplir ses missions. A appris aux hommes comment faire le feu en frottant 2 bâtons. Signe particulier, les petites ailes qu'il porte à ses sandales et à son chapeau. Surtout son caducée, baguette entourée de 2 serpents entrelacés, surmontés de petites ailes également. Son arbre, le palmier. Son animal, la tortue. Hestia, déesse du foyer. Caractère tranquille et doux, sœur de Zeus. A pour élément le feu du foyer devant lequel chaque nouveau-né d'homme sur la terre est porté pour être admis dans la famille. Signe particulier, n'a jamais pris part à une querelle, cas unique dans l'Olympe. Poséidon, dieu de la mer, seigneur des océans, frère de Zeus, déchaîne vent et tempête, possède un char d'or autour duquel viennent danser sirènes et monstres marins, possède un palais sublime au fond des océans. Sa passion, ses chevaux à crinière d'or. On le voit quelquefois le soir au soleil couchant, s'accrocher en éclairs dorés à la crête des vagues. Terriblement vantard, prétend avoir créé le cheval et inventé la bride, alors que ses grands-parents, Cronos et Rhea, en avaient déjà un. Ses animaux, le cheval et le taureau, son emblème, le trident. Une grande famille, oui, mais querelleuse, insoumise, capricieuse. Ils sont tous si puissants qu'ils jouent sans cesse à se combattre, la plus belle contre le plus fort, la plus jalouse contre la plus maligne, celui qui maîtrise le feu contre celui qui fourbit ses armes. Pourtant la vie est belle sur l'Olympe. Les dieux passent leur temps à festoyer, à boire le nectar de l'hydromel doré et l'ambroisie, une délicieuse bouillie d'orge, d'huile et de fruits hachés. Personne ne vient jamais troubler la fête parce que l'entrée de l'Olympe est fermée par une grille de nuages gardée par les saisons. Il n'y a ni vent, ni pluie, ni neige. Le ciel l'entoure de tous les côtés. Mais peut-être est-ce pour cela qu'ils descendent si souvent prendre l'air sur la terre en bas, parmi les hommes.